Den prome declaracion di Sr. Mike Eman den e conceptonan pa e futuro ministerionan, e no a menciona adulto mayor. Esaki ta preocupa, Minister? Brian, esaki ta un hopi bon pregunta, pasobra pa ta honesto cu bo, e ta preocupa mi. Pasobra si mi mira con ta bezig ta organisando e ministerionan, nos ta bolbe bay bek na cuido. Y siendo cu e adulto mayor no ta solamente mester di cuido, pero bienestar en general. Tanto bal bo ta bisa bo ta bay duna e adulto mayor 700 florin, pero e bo ta hacié contento, pero bo no ta hacié feliz. Pasobra e no tin tur e voorwaardennan unda e por sigui ta activamente den nos comunidad. Y e parti social einan ta caminda cu nos mester atende cune, caminda nan tin nan mobilidad, un caminda unda nan por bay pa sigui socialisa, y nan ta e pasadia ta brinda nan espacio. Dus pa mi ta honesto cu bo, mi lo kier pa e adulto mayor no ta solamente focus riba cuido, pero manera ta zaken, ouderen zaken, cu bo ta atende cu e parti bienestar tambe. Y mi lo vigila esaki di cerca pa zorg pa e proximo gabinete tambe tene cuenta cu esaki. Ya cu Minister a menciona 700 florin, Minister ta pro esaki, e introduccion di aumento di 700 pa e pensionadonan? Mi ta kere cu nos tur kier mira nos pensionadonan bay dilanti di entrada, pero ora cu nos tin cu zorg pa aloca e fondonan na e prioridadnan di nos adultonan mayor. Y kisas no necesariamente 700 florin ta un prioridad, mirando cu nos tur por a tuma nota caba e costo cu ta bay rekeri pa nan tin un bon calidad di bida y cuido. Dus bo por aloca e fondonan aki na diferente otro aspectonan cu ta haci e adulto mayor feliz. Dus tin diferente ruta con pa yega Roma y nos tin cu zorg pa esun cu ta atende cu e necesidadnan necesario di nos adultonan mayor. Dus parcialmente pro? Mi ta kere, manera mi a bisa, nos tur kier mira e entrada di nos adultonan mayor bay dilanti, pero na final di dia, awor aki nan nos tin cu zorg pa tin prioridad unda e fondonan mester wordo aloca.